o te whatalo whātu i le suafa manmalo tātou li whaola Iesu Keriso. Ia manuia lea fia mai le suafa o le li. O sana i lea au pito lunga. Ia manuia lea fia mai le suafa o le li. O sana i mea au pito lunga. O se tala pupu talo ona whaamai mai le nei Matagaluega i Moamoa. Ua whaingoina o le finangalo ma Mao Maria. I le tausanga e lua afe ma le walu. Na si itia ese mai ai na ia ainga sano folisi i le tala whatai i le taulanga i a pia. Peo to ngā fofua sa le ufi ma taufusi. Whaamatua atu iei e le kalesia ele po ni whanua i Moamoa nei mo ainga ia. I le lua afe ma le iwa. Na amata i loa o na fia mai tamatpuri anga ma fofou le nei ele. Ina ia whaavai ai le Matagaluega i Moamoa. I le nā tausanga ia na amata loa o na whaatino le ngā luenga nai ainga pe ama to wha. Sa tausia fui la i la tau whatasi i lunga i le maota o tamaite sa. Le awa whaonga ina nei e le aonga St. Peter. Ona o mai lea o na i ainga ina ua tupu mai, ma wanga i mai peana i ainga mo e whaatoa la tau whanua, ma nonofo lo i Moamoa. Ia malato fausia i loa le whale, o le maota o ngā luenga o lo i tua le manmalu taminei. Mai lava i le nā tausanga, ia nā mata loa o nā fio mai i le fionga patele Spasiva, o le fionga ia patele Augustino Suleo. Ia ma o la ua ia nā wawai mai, ia ina ia o se sier taulang pa ia, mo nai ainga me se fo le kalesia tau a mata i Moamoa. Aluai ia whaasolo mai patele Kalolo Hunt, ia o le fionga ia patele Fiso. Ia o i lātou lawa ia sa whapena o na awa mai, ia awa lawa taulang pa ia i Moamoa nei. E le tausanga sfumaltasi ia wafio mai le fionga patele Petito Maunga. Fofuoloa le amataino se malu fau. Ina ua tupu ma ua ola foi ia le kalesia. Ile tausanga e lua afe sumale lua. Ia na umsa i loa le malu le olo ia i teminei. A ele i pui a sa fata i lai pea le malu i nā taimi. Sa ua wai mai pea na i whaifi au. O le afio mai la o pantele Manuele Vito. Ia ile tausanga e lua afe sumale ono. O patele la lea na fio mai loa, ia faa wa wina le tele o ngā luenga. O patele o Manuele, ia mai se foi ma le kalesia. Ngā o lato sa i tupe, ia sa fai foi se lato no ngā tupe ile. Ia ai au maile i ta lafu le SMI. Ia o inale na amata mai loa na pui ale malu, ia mafafa malama. Lea o to si latu iai. O leisi ngā luenga na so ai patele o le maota o le whai ngā luenga i autu waa mai eila o whai ngā luenga i Moamoa. So ai ma le whanua o lo iai leisi tuala whasanga mai tai. Ia whausia e fua le maota o le fionga i o staulanga. Ia o ngā luenga uma ia le fionga patele Manuele Vito. Ia ma le kalesia ua tupu mahola nā taimi. Wa fio ese patele Manuele, ia e afiu mai patele Mikaele Rafael. O ia la lea sa fio mai loa, ia ma whamautua, whamauaa, ia le whamaupupoina o le Matagaluega. Ia ua ola le kalesia, ma ua tupu foi, ma ua totele foi, ia ainga wanga i mai whatoa la to whanua, ia ma nofo mau i loi Moamoa. I le vaitaimi o patele Petito Maunga. O lana fionga sa ia vai ina ia le Matagaluega i ainga fuiala e wha. O Mataio, o Mareko, Luka, ma Ioane. Lela o mai lava le temi nei, o lo vai ina i pia ia ainga fuiala, ia le Matagaluega
ia o le manosiaga lea o le matagaluega le taimi nei le lava lao loo faaauau pea e le lua afe lua sefulu ua afio ese patele Mikaele ia au atualoaʻia atuloa le matagaluega i lalo i le tausiga o le ituaiga sasio po Town Bosco le lana afioga patele visesio tovia muliaga ia le lao loo iai taimi nei mai nā lava vaitaimi o le aofaʻi o Matafale tusai foʻi mo faamaumauga ua 57 aigalo ia Matafale o le matagaluega ua i taimi nei 58 ia i maʻua o loo iai fuafuaga le matagaluega ia ua silasila ia ua ola ma ua tupu le matagaluega ia ai ai le latou faamoemoe se taimi o le mumuli faailoa foʻi ia a o lenā se tala otooto ua mafai ona tutu atu ua foʻi gasolo mai saiai ia afioga i tiakono sa nonofo i tonu i le kolisi telosia i le ai o Fatima o le afioga o tiakono keneti teo ma le fatua ia pesio o le afioga tiakono ia avia ma le fatua ia foltoto o le suga ia visesio ma le fatua ia matalena o tiakono ia na tofia mai e o mai e sosoani i la ua taulaga ia auā lama le auaunaga i misā ma sauniga lotu i afiafi masiasi i aiga ia mafai aʻoga sosā au taluou ma nisi o tulaga faapena i le lua afe 15 ia le ana tofialoʻia mai loa le afioga tiakono iā tulolo ma le fatua iā tesia ia o tiakono la ia ana tofialoʻia mai loa ia ma amata mai iloa le galuega i totonu i momofou peiteiane le lua afe lua sefulu ua sitia ese ia tiakono iā tulolo ma tesia ia tofialoʻia loa o maʻua tagata le fioga le akepo ma le tina iā tamalii ia taminei la le ua savali nei tolu tausaga taulu ona magalua i momofou ia o se ekalesia na ua outou silafia ia o tupu mai e o le atunuu o tagata maʻi ma o a o lea ua afia mapiaʻi foʻi tonu i momofou i latou fanua ua faatau ia matinaʻi e foʻi matautua i le ekalesia i le taimi nei ia o se tala otooto atu lea i vaega pe ona amata mai ai na faavae lenei matagaluega ia seia o mai lava lenei tausaga talofa atu le sisi mai mo mai o maaiga so se tafo lenei lalolagi o loo tou maua mai ai lenei faasalalauga e masi foʻi o lenei faalauiloaga o le faamoemoe ia faafetai le alofa o le atua ua tatou ai pe o loo tatou ai pe galugalu o le vaitausaga paia ma le tausaga o le manumaloina o lo tatou tuilalo e lo tatou o Iesu Keriso le vaitausaga o le eseta e faafetai le atua lona fai mea sili pea ma lona fai mea lelei pea mo le tatou loutou soifua ma lo tatou ola ui fai ona tatou nofo valavala ai i atunuu ma nofaga foʻi o loo tatou nofo valavala ai ae talitonu mauluga le taofi o loo tatou feloaʻi pe luma o le fatafaitaulaga o le atua ala ia tatou talosaga ma tautaloga i lea taimi ma lea taimi o aʻu o aiga ia fusi safata ma mulivai safata alofa mai o aiga e sale laloga alofa mai ia o lano valauli falealupo ia atou silasila pe tou te maua mai alofa mai ia o sio toulua po le tinā o le aiga ia o le sa taua ma le sa taua tau ia no matou tatalo sisila le lagi e le pomisa le lagi i lautou faigataulaga ma le foaʻi ia alofa mai mo le faamoemoe ia pe ona iai lenei faamoemoe pe ona alo te le fioga le tamapula le matagaluega misi foi le fioga le tiakono ma le matagaluega e momofou matou momo o galofa ia manuia galuega o loo feagai ai manuia outou masi foʻi o fanau ma galuega o loo feagai ma outou ia soifua mai e manuia talo fatua ia tikutuna uso o tuangane pape foi fanau uso tina fanau tuangane o tina o fafonai Australia manusila ia alofa mai ki tira mai matou mafatia tainei ia o sainga foi ia mea matutanga ruenga e nā o tosi sila mai o sa fai atua i ata
Ia lo whamai si la whamai nai tu pe se susuani mai mo whaleina mai whaingo lo mato tanga kuenga nei lo whangia fo yo ni matanga kuenga tiva yo Tausala i te tuai tupe o wale whaleina mai tanga kuenga ia pe kuia ai mai lo nufu mo fo nei Taila e Moamoa na o Part1 i tau pa ia mo tau mamalu ia ni se lau fionga sista ia whapea fo i Part1 o tau lo whanau manu o wase mani o sa tau ainga whapea sa mo atoa o Mary au le rio pizza o lo tamao au le rio pizza mai whatangalom sa fotu o na tua au lina matuli pizza o lo tinao Susana nawa postawa na Alfredo sa fotu tau fosi mai moso mapaya ia ua mātou ngā lui nei i le tūfo i tau vinga le tua e ala lava i le whātou mawina lo la whātutua ma le au auna i tūnu le ekalesia lo mātou ngā lui nei momo nei ia e mala awa tuai o mātou ainga uma i atunu mamau whapea fo i samo nei wō ma pāanga ia alulu whamai i le taumwhainga fo i o mātou ekalesia ia saswani mai o le alava se le te fo ai malolo tamalie e o nei upo le a fionga le tua i sili le fo ai nei le Natalia Wa o masalena mai le fio anga o sa fa isa vai. Ia o si o to lua lea o no po makesi. Ia o se full fit wai nei o tausanga o ma au ma wai nei mo fo. Ile amatanga ia o ma ua sa ma au wai nei le ma ainga o le fatoanga le ekalesia Katoliko. Mai le lua afe ma le ono se ipa ia mai le lua fes fultasi o le tatalo atu i woma ainga o au mau i atu nu ese o whafonga mai le nei i tūla ia o le tatalo atu o lima vai la mātou e kalesia ia o sa ili ngā tupe fo ia o le alava le mea ua tau a o iai ia ua talia ma le fia a wale tau atina eino si o mātou e kalesia i ni momoa fo nei O te fia whaawheroa i atu i le paia mawarunga o ainga o wō mai e māsani. Ai maise o se o whanau o roa whion papa au i so se atu no u tono nei lana langi. O au o tupe o te sau mai whaongari i sāfune sa vai. Ia o si o ainga i o le sunga i whawhenga ia ioane e su mai sa fotu sa vai foi. Ia o ma uasa ngā ruenga i le luas fulfitu tausanga. E 5 nuu sa mga ruei o rona 5 nuu sa 5 tausanga ia peita iane ua ngase to ina mamasi ima e roa ia piane ia ua varaua e le atua o taimine ia o manuia pea o mai whanau. E lua afe se fu se whanau sa whaamautuina a inga ma ia ma a mata i arwai taimina no ngā ruen lemtanga renga. O le Tausanga rā marianganga vai pa ia o wō mai māsani ma a inga meso whanau. Ia po o se tasi rawe si fio ma tangata i ngā ruenga. Ia aro whamai i whaamoe se o matamata ngā ruenga nei. O se whaamoe a wafo i whaarele a tiri o tono mato ne mata ngā ruenga. Ia o le Tausanga le marianganga vai. Ia aro whamai i le 5 vai o le matamata ngā ruenga. Kaya mo le abangoa. Ia makoa o levang makomo sa leu. O kausanga ma teola i poe ma panga sa leu pi. Ia temi o le lua afe ma 5 makomo ia ingi e momo po si kinga le o le uso kinga. Se ma ke ia pa kasingi kausanga mo ainga ma uso o i whafo ia alofa mai e si whamuinga le mako i karesia le pai. Ia taro whātu mai o mawhau nei. Ia o lo ui ngoa tui malo stue tui fo
sa ia o sia whanau rea o Victoria Tuifoi, ia Andre Tuifoi rea no tu hawani. Ia whatasi e mare tina rea ingo ko Richie Fido Tuifoi. Ia leo mato me I mai whanua nei Moamoa nei. Ia o lea laua mato whai au roto I whingalo mao Maria I mato Matagaluega I Moamoa fou. Ano whapenao na mato lolotu ia ma tautua I le ni vaitau. Ia al whamoe fo I la mato Matagaluega I Moamoa fou nei. Tausala online ia whatarsanga atu pa ia fo I ainga mai se woma olo samonei ia whapea fo I atunu oi mau whatarsanga ina lau sosuani whaintane vai taimi ia e tantonu lava siri le foa I lo le na titalia. O au ateliana masina Joana ai mo fo wai va tausanga tau tonu fo ia tonu mo nei ala tuma fa mo ni tapena o no ma vai mai ni tanga vin o ma to tanga tuai ai me tunu mau o langa o fa no mai ni no pena tsailana yo ai no sila fa pe Australia o felanga no ela lá o família mana abia susania lá tu fatangsia fo yo Tausala online nem tanga vina no le kausia ina matou ho fa pe pa matou fasa le ana le vai a matou alama sau sengo dia lau o joina ia lo família tira mai foi linga ne tangata wala alama ne Tava au ia tari inga ma fia ma ngana fia fatala ina tu ni tanga bene mativa ma vai mai. O au o Ioane Iosefo o si o to lua o tamali I le sapi e to alima le mawhanau to whāta mai tai tasi le li. Na mauru fale kolisi terosia e Moamoa I le tausanga afe iwa salau iwa sumalfitu. Lua afe ia na whauina I loi ma ua mtofia loa le whionga le katinali Matagaluega lo nuu I whalalupo. Lua afe maritasi le lua afe ma le ono. Lua afe marifitu malaulia ma ua e ngānu lue I iwa I whasaleanga. Whauina le matofinga te akono le whionga le ake kupo lua afe marifitu. Toi tofia I loi ma ua Matagaluega I lua afe maleiwa. Toi tofia loi ma ua Matagaluega I lona nuu I sataua I le lua afe sefulu I le amatanga lua afe sumalima ia me I le lua afe sumalima I lua afe lua sefulu ia Matagaluega ai I le Matagaluega I Bawala lua afe lua tasi ia lea ua tofia loa ma ua Matagaluega I Moamoa fou nei ia se ia o mai lava nei tausanga lua afe lua tolu ia le whamoemoe e te talo atu ma manuasia al fau I o maainga e pele I o manoto. Ua tuua lava tātou mawhatanga ona o le wala aupa ia e ala I le ngaluenga ma le fia tautua I le atua I lona whingalu. O la autou tāpo inga mau ma la autou te talo. Ia au mātou ta se e ngaluenga. Ia o le ala lea ma te talo tuai whamole na I o mātou mātua o usom to whawhene ia tō walo whangia whamoemoe o se mātou nei Matagaluega whingalo Maria Moamoa fou. O le mātou Tausala online e fia whaia le I aso se fulo o ioni e le tausang nei lua o lua tolu. O le nei whamoemoe o le Matagaluega ia awalawa le atina enga fofuanga le lei. Awalawa le fia tautua ma le fia au auna I Ngaluenga. Ia awafole Ngaluenga tonu I Moamoa fou. Le ala lea mātou te talo tuai me le ngang whanalo
ia alofa mai sosan mai le whaangaloina fo lo tauanga lei ai mai so lau tu tapu inga ia matu ta se ngā luenga ma mia le atua ia unanga ma mia I whiau ngā luenga lo whenga iai mo tau le ngata I samo nei au atu mau le ngan pea o tau so I fua mai a manuia o se o matu nei a inga ia o lui mau ia sa whaapea ona ma ngā lulue fo e ngā luenga le atua o no Moamoa mul whanua o na luo whalaakuna ia mai no muli o le whanga o le lua awhi ma le iwa sa matono fo I aini le nei ma ingo nei Moamoa fo tausanga atu ia ingo lo atu no mamau ia misi fo I sa mua nei ia whapea nao na alo whangia no matou whaamoe moe wa lava se a te engo le nei ka le sia yana ngā rubenga whai ia e whapena no toi whaatutu moe le atua ni mea o la afua ina ia wasi o matou nei whaamoe moe ono Yesu amene ia o au valelia si o patolu ia o le matou a inga foi ia o lo ngā lulue matatua I le mtanga luenga fina ngalo Mao Maria I Moamoa fong nei ia o toi o au nei male whanau o le o whai malanga ni toi a ina I nu o lo whapeo ni tau sini o I eitanga ta umalawa le nei nanu langi ia sa whaulu le Matafale al whanau mana no whai matautua mo le e kalesia I le lua fesifu mal wha au whapea o na whangayo ina le au sia o le malu ia mano whanga whai o le kalesia I Moamoa fong nei ia whaktai ai fo I le atua mwhai pena mau le malos ia e tautua ai le kalesia I Moamoa fong nei I le anga le lei ma le anga alofa o le li ia talo atu ai fo I na yo a inga au matou a inga o malava po fia lava o papa au ai ia alofangia le ngā luenga tau ati nai ale matou e kalesia po le matanga luenga o lima vai fo I le nei vaenga o le tausanga ia ma le vaenga fo le soifuanga e whamoe moe la tatou ngā lue whatasi ma so tau lango e mawhai aise ngā luenga ia o le anganga ma le tausanga vai lea e ala atu nei tina ma le whanau manuia lava le fo whanga le anga I luma o le soifuanga ma le olanga whaatai patalo whaatu le soifua manuia sa mola watu nupele patalo whaatu fo I tatu mtanga luenga nei ma se fo il paia malu tatu tamal puleanga ma se fo I tatu tamatau sul tatu mtanga luenga nei ia whiunga te akono sengo te akono mfaltua ia ale paia lau o tatu mtanga luenga soifua manuia ma se fo I ala e wha o lato lau ma lo le soifua manuia ia nei tu la fatala ula atu fo I le leona watu pela ngona pe ona ia nei taimi awa mo le sila fia fo le tatu a inga lo sala lau le tu ma le tu o le lalo lang ia o matu lava le no fo I nei ia o lo ai tau malai fo ia wa ia le tau tu le tu mo no ngalo ai manatu ele mfana fa ngalo o to tal sanga ma misamo lia e pe le ala le wa mato malwan sia ya al faulo to fina ngalo pa ya tatu ai ngalo sala lau ya tunu mau wai awale sai linga manuia ia wa a patu lo matu lima fa mole alo fa mai so ni mai ia na o mia la so ni la matu fo ia pitola au le na mato o me mato te faia mato faia tatu uma lava na tas tatu te fa fo le vinga le tua ia o la matu tala pupu le fa lo to ne temi tu mai lo tau au so ni mai a wa fo fa langa mai o tam faia to nei se matu matanga luenga au tatu uma fo yo lo ngalulu e ai me matu te faia tatu uma lava ia o le tala tu le ma fa lo alo manuia lava o to uma au mau ia tunu mau fa tai ia sa matou tautua ma au na tu le Matagaluega pia ia e ala I le
malumalu i Maria Immaculata i Mulvai, tele o Tausala. Wafe sepulu ma le ono, ia na ulufale mai ai i le Matagaluega nei, finagalo mamā o Maria i Moamoa fou nei. E whaauau ai le tautua i le atua, e ala lava i le tatua i Kalesia. Ia ona ua langona fo i le 5 vai i le Matagaluega nei, ia o lea mātou te tatalo atu ai i le paia o ainga o wō, so se tasi lava o māua le nei whaasala launga. O le aso se fulu o le masina o iuni le tausanga nei, ia o le a whai e le mātou tausala online, ia o lau fōai, ia o le a mawhai o nā tia e ai, le nei Matagaluega, ma le nei e Kalesia, whaatai le alofa, whaatai le angalelei, whaatai le ao mahola. O mako Matafale ngei fingalo mau malia i momofou, ia e kua le timu, tia, ia malo ainga, ia mako ke ma koe malu puenga le mahlo ko sila ma whaafonga mai o ngose. Whaakala ulap al ngei Matafale e Kalesia i Kangaruenga i momofou ngei. Ia mos kou sosoan, ma kou koe kou mai kongon Kangaruenga le luape, sifuru marko, ma kou kou whaiei le Kalesia se yo me mikai. Ia ma kou ke mau kingoa. Ia, e a wawa ma au le vai para le tango lima. Ia ma kou ke whamoe lau kou. Foai, ia le whenga kau langa mo le li mo, a kinga engo mo Kangaruenga. Ma kou whamoe langa. E ase se lengi ko te maa au iei pe. Ue fusenge pe karama ko te kalia ma le anganga whaafitai. Ia le mako kalo kule ma le anganga whaalualo le ngei vae ngora spa iyo le li. I pa ia ma le mamalu o lo whaafonga ma sile mai. Ia le ni ngei polo kalame o mako whaia. Ia whaamaguia le kua. So se mea o ko wanga le leia. Ia mau fo iso mako ngora. Kau kuai le kua mlongo fingalo. Whaafitai. Ia o ngi fi loa masi fal penga momo fo ma ko sa le ufi o ma ko si ke mai momo ia o le fo ma lu ngi momo le fal sa momo ia le fa kan sa ku a inga o ia ku mo ko wa lo fa mai lo ma ko o sing singale u ngi momo ia le fa sa nga ku pe wa ma ko nga lu ngo fo lo ka fai ia ka ngia ku le lo ma ko ia ko wa lo fa mai ini aulok o aulok fai aulok i Moamoa. Ia, whaafikai. Whakalo whapua pa ia mai le kai samsamo kui mahua se ia pa ia ulu suakinga. I kei malo ia ole hale ko yes whamkalanga mas fole malu le songa pule mpumua i ku au malakaua. Ia inga le kai malaba o fonki pa ia i o Samoa. Ia ole ngai a inga ia ole a inga o ki malu makua paulo a fomua. E mai le alala whanga o Safoku, ia mawhasko uka, ia wao foi malilepa. Nge ia inga lo maku ngopia i foi, ia i momo fo ngei, kau kua inga i foi le Kalesia o le fingalo mao Maria, le Kalesia Katoliko, ia na foi le umanga whal Matafale. Ia o whatalo what foi na inisio mātua inga, e mai bailele, ia mas foi o Safatoa i le whanga, ia o Satawa, ia malufilufi. Ia a whai o maua mai lau sirisira le nei foi i whasa launga. Ia le talitonunga, ia e la tautu pa ia mamamalu. A le au tūpu ma le wha moe ole. Nei foi i tau mwhainga vai. Ia e tau wala atu foi i ale le Tausala online. A le Matagaluega Finagalo Mao Maria. E foi le talitonunga. Ia o le wha moe o le Matagaluega. Ia o le tau wati na ina foi ma le tau whamai ina foi o ana ngaluenga. Whaatino ma ngaluenga whaalualu foi. Ia awale manuia lau tele. Ia o eolo a fion papa au foi. Ia i momo fo nei. Walwalusia o le whau. Wo foi mau mea mai o lo maua ma le nei whasalaunga. Ia mātu talo atu. Ma le tangi al pumate. Ia o le alava le maau ma le minusia. E ala le seleni o le a foai.
ia mātou te taria lava ma le nganga maulalo. Wa o soifua a kolo o whakai a kolo whanaru. O ronga rua e o kamukau o whailangi le langa ki ngala aina e kiosi. Ia ma le whanau le ma kurai aku ma ko walau aku mo sa ko soson sa inga se lengi se ma ko ingei momofo alofa mai nga i se lengi ngai se sosoangi ma ko fanga moi ngia kele se na se lengi o fo ma moia Patalo fa tule nei vai ngale aso ia le tualan tausinga e tatou ia olo tangata o ripa vaoliko mai sa taua ia mase ainga o te avale masoe mai asau ia ma ua mai savai ia o nei wa nofo ma au nei I le kalesia Moamoa fo le taimi nei ia ua to afale ma fanau ia o faise umi o manga lului nei Moamoa fo ma au nei le kalesia Moamoa fo nei le finangalo ma Maria faatal sanga atu ma faatangisia atu ainga ma ainga ma wo mai masani ia lo fangel fa mo le matsu e kalesia awa lava le atina eina o nga luenga fai ale atua mo le fa tai ma fa malu o makanga luenga ku sai sa velinga mangia ina ka faringe ya o me tu wasu ya wa fu si sai dinga ori se rengi mo ngi maka fale susuangi mai fu inga ya inga fa so makwangan ya masih po ina kausonga ya si sereng ko kim mawina ya ko mai ngani ka falinge mo fo fa betul fa talo fa mo o mai nga ya ole ai nga le yo se fo meter sia lafi o mato o ia le ya wala e mato te taro sanga toi mi vala o toi o ne o mato ai nga uma mani wo ya faiona fia soso ni mai le sai dinga selendi ya wala va foi le fale le ya o le ngalwenga le tu o le tovine le tua I Moamoa fo I le palisi le tina finalo ma Maria o le fo fuanga ya o pelava ona masania ya tulanga masadi o ni meo e kalesia ia o le tamawhaila vai whaalelea ia tūranga le ate e ngā le tua I tono le awhianga nei. Ia o le wa sfulu ma le tolu nei tō sanga. Talo na ele nei palisi fau, ia masalo pe o stasi o palisi fau o le puleanga. Ia o lo telepea ngā luenga e fia whaalelea e le ngata I le maoto le ngā luenga ia whape fo ia se hall ia e whaatino ai ia tūlanga o mea whai ale neimtanga luenga. Ia mātou te talo toai ma le nganga vai ua le marawa le matiwa. Ia mai o le tūlanga masani lea e mātou te savadi ai ala. O loto wanga lofa mo loto wanga le ia whaatangsi ai loto soson mai. Ia ina e mwhai o na whaatino le nei fua whanga. O le saunonga la walo tātou li sili le fo I lo le na tataria ia o mātou te talo le alava se me titi tau te fo I swafo le li ono o lana ngā luenga e whatumu le tua I ona la wala e mātou te talo fo I tu mau ia whamanu I atu le tua I roto o lofa mo roto o angle ia manuia le salalau atu o suli ma feo I le nei ainga I so se tu o le lolangi ia le lofa ma le famnianga le tua ia tau mes fo nei taimi po ele nei tau talanga taimi o lo patpatia le au kirisano uma le lolangi ia le toi tu manu malo le tua o le taimi sidi la ia tātou te au fie ai au au ia tātou le wha moe uia wala so se wala ti ngā mese wala ti ngā ia pela vano ia le rio tau lea o lo tātou manu malo ia whamanuia le tua ia I ainga umalava
Ia le ngata i le nei fo ia inga, ia whape fo ia inga uma. O le nei Matagaluega whapea Samoa atoa. Ma ia o Samoa, ia o se kara ura ia koulo pangia. Ua au sange rama hoi le ngi i kāresia. O pia maua hoi le kou kau au ma kou sosangi mai. Ai, tanga ma kou wapengi aku. Au mialo kou sosangi mai. A inga umai whafo. O New Zealand, Australia. Ia whape hoi mo. Maisia kong kau i palangi ma. Ia whape ngang kuara lopa mai. Ia mga mia lau kou sosangi. Lea lawa se rengi ko ke ma au ia ole akalia marfia fia rengi i kāresia. Ia ko alo pa mai o le mako Tausala ngei wara sosoangi i me whai al mako e kāresia o kere lawa le lima vai ia ko pai fuafua i ole ngu fou e se ngu ma vai o kua aki ngā e fōi ngi e kāresia ngei ia ko alo pa mai ia se kala ua der ko inga penganga pamanguia le kua ia ke o kou Wal ko whakase kui ngā kungu mau. Ia mai ngei hui Samoa i kui whio Samoa. Ia whapenga ngā iai rea lofa reri. Ia sanga whamanguia pēr le kua ia ki o kou. Ko au mā whora. O whako kumo inga mea o la whangau ngau inga. O warakala urakua ngā koe inga. Ia whapenga ngā maua le soifua lau le dei ma le marosi. Whawhenga i Matagaluega, tiuke, ke au. Whapenga au i whanga wiki. Ia rofo le kua fua i le poko malaka mai. Ia se poko e mika wale a ia i roa fua ma ia mwhai unga ola ka iai. O wana mga amia e le ri i kwa kukangaka. Ia maua whea whangi. Ia, ia i lawa le alikonuma mai mautuloa mau ngā pere au ina masina i o tōso moka mani rangi ni maa. Ia lofa mani anga le leo le tua sisiri esi. Ia whapea whaila ngā pere, sukeriso le tātu whao. Ia mali sosoni alo nā nganga, nganga le poto, le nganga e whamutana lopu. Ia ono tātu sosoni whumea. Ia mātou te whātaro whatuani le nganga whāroaro. Ia kusukisina mai mō mai. Ia lava whare tua mani, a te fōi whare anganou, ia ori a e oma i samata whamtalanga. Tauia ina ia, a ilo, alo reia i kore neta e au, ia, a ilo fōi le, ulanga o mātou tangata, o a toa, o nā whautoa, tosi, ani sana laki, o tua, o le renga nā whautoa, laki nā whautoa, mai nuu whangaman. Ia, o lau tina o le, nā ia wefa, o una, o se whino, mai la whianga o sa whotu. O le nei ainga sa amata tautua mga nukua le kālesia Katoliko i te mawhawhua. Mai lawa le tausanga e te siunga whimsifu, se eo le tausanga e wāwhi se furu. Ua whasuma tasi, a mai tauna mātou ka pena mai momonei kusa i whā. O le fuwhanga le maripureanga, ia mre kālesia, ia le wala euna mātou, ngā lua mo mātou whatasi marisi wharu. O pāu ainga i whapea whoia, lua le tua i momo whaunei, kālesia whingano mau ngāria. O le tausanga la i whasuma tasi, ia nā mātou na wharueku tā whani, ia ma tau mai lawa o ma nei. Salo wana foilo le tulanga whaamurua le ningta ngā renga e na whaeloa na mātu. Ka mātu a kono, na mātu ka mawhare ngā. Ia, fuwhanga nei ka le sia, rima vai. Le ngata lawa i tulanga i le maru le tua ma le maorta le ngā ruenga. Ma te fōi maorta le tia kono. A ie whana rota inga, ia le pose lila le whaamurua i nei no whanga.
le famua mai le kale sia le no foia o le vai mamao le ni tanga le o le si go si fu te sanga pe a fa to ka ia tanga to la a pe ona ala papa a le ni no foa ya to ni si fu dio da a pe ona ka ko le kale sia e no le mata mana va si to fa ya le tai mile to pe na ya ta ya langa pe na fa i ma to ja ko no au malapa malfa ko le mata kare sia malde sa ya tele ya matu tu sia fa ya matu talo tu au ala le mo tu bi foa ya na pa mera fa pe no tu ala lo fa mo tu fa ta ulanga mai ai le poa le nagi si da le tua matu talo ya fa mo tele le tu tu ala le tu ala lo fa mai se lo tu foa ya matu fa talanga dia mori lo tu foi fu sa matu por ya se fa mo ito ya fa pe fa ta nuida fa fu ni ga le tua ya matu fa talanga le mo tele la fa fa la si mai tai bi ole tua le nei tai au fo wa dia ba manuia mai po tau lang po ia ni sa ni tai au ma tu te fa ta no fa tu pa ia ma wo mo ta tu wa nga umalava fe la val meu e mo ni fa sa lo longa ya manatua ya mo tu le pa o lo fa mo mo al manto tanga luenga o le fina ngalo mama o Maria o le sai nga tupe al manto tanga luenga o wale atina ina o le manto kalesia ya o lo ngo o fa tui fa kaua livi ya o to fa tu la o lo to rua to fa tu livi fa tui ya sa manga lulu e tuai I fangaloa na terminei ya lewa mai nei le mato mtanga ruenga I momo fou fina ngaro mama Maria ya lewa manga lue lalo mato mtanga ruenga a inisio le mato ai ngo loa mai mau silsila mai ya lofa mai ai mai lama ya to fatu mai silsila mai lo mau ai ya lofa mai a mo se tala lua tala ya via le atua I lau fuai a fa moi ya le fa mai ina o ngaru venga fai tonu se o mātu kalesia I momo fau nei. Ia o lo tangata o sefo taefu I si whanga whalatai. Ia o te lei a tau fo I whaleu manono. Ia o le mātou ainga. Ia o le tu malo sile ai sa fata. La tuolan whanga, ia o satawa, ia mafusi. A o le lua fes, lua sful maltasi. Ia o le tausanga lale nā o lea sā. E ilo se langona ma se manatu. Ia, whapenao nau fia tu tonu o le matanga wenga le Moamoa. Ia lai matu ngā lurua e nei taimi. Ia se ia whaawau mai ai. I le lua hafe lua sful tolu lewa tātou iai. O mātou ainga umalawa I pe o na maua I le mātou whaamtalanga le teimu sola. I siwhanga I whalatai, ia po manono fo. Ia po le nuu fo I o le tamaitai nei e fusi sa fata, ia po sa tawa. Ia utou lofangia, ia le whaatala ulato le nei wha moe moe. Ia o sina se leni lava wale tau a tina ina o le nei pitonu. Ia ai maise fo I o nanga. Ia ai maise o se vi inga ma se taulanga. Ia wale atua malona whina ngalo. Ia mātou te wha moe moe. Ia le lava so tau wanga le lei. Ia mātou te talia lava ma le ngang fia ma le nganga whaafitai. Ia awale tau ati na ina fo I o nei matanga luenga. O lo ingoa o Matafale nuu si osi sa ako le nuu. O te sau mai whale apunga, o le tina o le ainga o Tracy Lei Mikaele. Ia sau mai manono, ia ma palauli masi wa tolu na ma whanau. Ia ma uasa a ngai mai le sa whaatoa nei mua mofou le tausanga luafe sfuguono. Luafe luas fumaltas ia sa amata I lo tau tua I tono mtanga luenga whingano Maria I mua mofou. Tai
talo atu i o mātou ainga uma i atu nu mau. Ia alofangia ia le whatala ula atu ati nei mitanga luenga. Ia awalawa le ati na inga. Ia o le ngaluenga le tua i taunu momofou. O le ata o to ia o whamanu o le tua sivi. Vau e renga e matawi. Malolo upala au o tapue. O mamalu. O pa ia e tu mau e le avea. O pa ia lava mai le tai sama o le tui manua. Se ia pa ia fili ma po le tu. Na tauilo ai manu o malo. Talofa lava. O lo ingoa o kalala. E avea ia au e whai masui o le mātou a inga. O mātou mātua, o Whasavalu, Niko Pātolu. Mai le apioanga o matatupu i lo tupanga. O lo mātou tina, o Augustina, Dominico Asalemu. Mai le apioanga o tona apuapua, a pia. Ina ua wala au le li ilo mātou tama. I le lua apes furfa ia iuni. Leo o mātou whasee mai ai momofo. Mātou tautua fo e le fingalo mao Maria i momofo. Whapea mane nuu o Moamoa. E pa iai o a inga. O mātou tamamo mātou tina. O uso, tuangane. Wo mai masani. O au mau i Australia, New Zealand, Amerika, Hawaii, Amerika, Samoa. Tau sisira mai i ro mātou a inga. Alofa mai. O le whamoe moe o le mātou Matagaluega i aiuni. O le Tausala online. Lea ua whatangisia i lo tau alofa. Lapo mai ni tupe o le mātou whamoe moe. Te whatalo whatu fo i e paia. Maungalunga. I dai i o le nei tai au. O whamoe moe o se mātou e kare sia. Ia nei wa amata ia te au. Tina. O Filomena Lio. Ia ma sia whanau. Mātou taunu mai nei. I le hape se hulu tolu. Ka mātou nu mai ai i a mua pou. O ia ngā poi pato a mata ai na mātou tau tua atu e kare sia. Nai o ai ngai whako. Nai mātā, nai whanau. Nai whamoe moe o nei e kare sia. Ia wani mawai vai. Ngō le mātou Tausala. O mātou whamoe moe iai o na o le tawatu ngā inga o ngā ruenga le atua. O taumpai ngā o le whare o la kono. A me se poi o se hōri na ia. Ai ai o mātou whamoe moe. Ta talo lo matua. Ia o tau tauranga ngā. Tauranga ngā le mamori mai. E pa ia le Tausala lo matua. Da e pa moe ni e kare sia ni mawai vai. Da le mātou talo nalo pa mai. E rai mātou whanau nei. Tu aina to se mea to whaafunga mai. New Zealand, Australia, Tuila, Amerika, Savai. Ia angale mangalo pa mai mātou talo at. Wa o Victoria usui wa Fransua. Sau mai sale au mua ia nei pata. Matou, mai le matou no foi tau fusi. Ia sa whapena foi no matou tau tuairi. E kare se tau fusi. Na matou tua tau fusi le. Lua fes fuma lua. Matou o mai momofo. Ia sa whapena na matou mai foi ne matou ngaru lue nei. Ne kare sia Matagaluega momofo. Ia lo o whapena na
au uma iai li whanau o le whanau ia ngoa masati ai whalapa tonga au talvou a onga sa tani misa ia malei tu ainga Maria whapenana au uma iai li whanau o le whanau ia olo o mato au na foi ai ngā pesi na yo ai ngai uma i tue fiole o le lalangi o lo alala mpapa au ai ia talo sanga ati fo i mele anganga vai lava ia o toa lo fangia mai singa seleni o wa fo i saidi ngā tupe le mato mtanga ruenga nei o lo vai ati na ai fo ia le ngā ruenga le kadesia o lo mna mia lava le tofu sosan mai sina seleni ia mo matou o lo ngā ruenga tanga ruenga a mo fo ia whape fo i siau tama lo ngā rue whaavai taimi i New Zealand ia nisi o whanau i Australia ia alo lofa mai kouki ngā ia le ainga nei na a maka mai kai taufusi kau ia la ma le mai au le whāpoi leo e veni rua fesfulua tasi o hua whāna matua pāpā i vai tawhe ma loro vai e i taula mai sa so soani te rila i whao Sofia i pēa ia se tulanga whapea lewa ia i ndeni nei ia o nana tāpena mai i tausanga na so ai rua fesfulua ia ma whapea ngā loa mako whamauku ma ngei ngā ua whamtu mai whanua ia mata e nā tausanga o nā mako kaukua i ala foi le kalesia i momofo nei e Matafale ia o ngā usa o karvou o vai pese ia ma vai na uma e peo re masani ai o le ainga nei peo nkou silisila mai so tina o le ainga e o lola tina e mai kua i sale mua i ale pata ia a o lona tama mai le whioanga o sare la valu sa vai i kai e asua sinei ka mai ko inga e ko ke sila mai ai ia o lo tina e mai kua i whioanga o sare lua i whale a lili ia a o lo ka mai sa taua ia e makai a whaso tau loa i sale aula le fauki makai ai. O le koe kau siringia fo i la ia sa matou talatala no atu ia malo kou sira mai. A inga i sa mo ngei, a inga mo wo a fio mpapa ao ia mai mo mai fo i so se vai ngol te rope. Ia a whaia te sira mai o ngā whaia mo wa inga ia o mako wala au koe so mai. Mako whama mo i lewa lo mai Tausala name tanga venga online Tausa i rei foi so swani Tauseleni ia ma whātani si ai lau fua no so swani tina e o tātou tanga venga i momofo nei Whatalo whātu ri swafa man malo ke riso le nei tū la o le aso ta tonu foi e ua tea foi vai avei e ala i whiau mga luenga le nei tai au e whaftaia le alofa ma le anga le leo le atua o tai mai so tō soifua ma so matou ola le nei tū lao le tai au ma le aso o au o sa vai naia tunai matia ma ta whawa ana ta vita poniu o seo tō lua lea ia o Evelini mana nu sa pa mai le no nei o le visa le moa ma ua sa ma futa i si o matou e kalesia i tonga fua ai matou te lei se e mai i Moamoa fou nei o le whanua nei o le whanua whatau mai tatou e kalesia
ma ua au maua nei, ma matautua ai mo fou nei, i le ekalesia Katoliko i mo fou. Te tonu wai umo a inga, i tu e whao nei ke lope o long maua mai nei whasisilanga. Te tonu ua le maale mativa. Ua lima vai foi sio matou ekalesia. O lea o whaala tuai li nungo nei penga te whailangi. Whatangsia ai sau fowai. A wale ati nae o sio matou ekalesia i momofo nei. Lea o ai ngai i tu e whaale nei ke lope. O maua mai le nei whasalaunga. O lea sau fowai. Matou te talia ma le whaafitai. Ia e o au o sa silupe o lumani valoanga. Ia o lo tina, ia o felila valoanga. Ia o se matou ainga nei, ia na o au. Ia ma le uso ia rena. Ia whapea se o whanau nei. Ia o le lua fes furutolu ia sa matou mei mai nei Moamoa. Ina ua maliura matou tama. Ia watu ua ina o au ia le matou tina ia mai matou whanau. Ia na matou mei lole nei Moamoa ma matou nunofo ai. Ia sa whapena fo i ona matou tautua i le ekalesia i momofo. Ia Katoliko. Ia sa au nei lava se o tina ia ma whaatino i loa ia la matou Matafale. Ia o ua ma le uso ia rena ia sa finau malosi le ngata foi lea ia le uso nei sa lango malosi lava. Ia whaatase fo i malusosoane na i uso matuangane ia tunu mamau. Ia i Matafale sio matou tina sa ngalue i le ekalesia. Te mo miaina ia a inga lava ia tunu mamau ia le ngata i lea. Ia ona i whanau o au mawai. Ia ila tofusosoane ia ona ole Tausala ilinga seleni ia ona ole whaalelenga fo i ole matou Matagaluega i momofo. Ia lalela matou Tausala. Ia ole vala au atu ai. Ia le asemia to te maa au ia matou manatu mai. Ia e matou te talia ma le fiafia. Ia lea ua mākou ka penga ma sa ngiung foi a wan fa moi o lo ala piel ma ko Matagaluega ia wa ngi o au mua male nga ia ulia me se le fa ngi ia ele lava se si la sanga ua mako u ia foi a wala of soka inga kele vave ngi kaim ia ole kalo male nga fa lo alo ia yo wa inga Australia ma New Zealand ia awai po fe lava Amerika ya fa yo ko ma wa mai au mo ngi ma mal fa ngau male ko lua ya lo ka pengal ma ko Matagaluega wan fa mo biala o ko so sangi ka wa kinga e ma fa mo ku le ma ko ekalesia i mo fo ngi ulanga lava ka selingi yo lo ma ko mo bia lo ko so sangi ya wal lima vai o ma ko Matagaluega yo fo ya pa kele ole kai fongo mal lau ya me se fo yo ya fa Matagaluega kofi o lo lang sua wal Matagaluega le tua ya kerkong fa mo ya fa wo ma mai le ngi ya wa ngam ya la ma ko ka penga kap ya ko waso ko au ma fola se fo ya la ulang ka seling ya wala vale ka fa mo kuingo se ma ko Matagaluega ngi ya ole famkalanga ya ngalile kuwa la lava se me ole a ba au yai ya fa pengale a mako kadia male nganga fa kai alo falava ba lori soi fu male lange ma ye tautala le nganga mo le falalo ole nei ainga ya wa nei tautala to mulpola Yosefo ole tina sana Lucia o manto we o mai el fasino manga o manono sa soi fu mo lai male wa ya ole ua no foi ele Matagaluega nei o le lua afes fulu ma le valu ia te sema na matou to ai i fanua ma ainga i nei momofou ia le lua afes fulu ma le iva
ia ua whaia le Matafale ma ua urufale tono o le Matagaluega i tautua i le Kalesia i le atua malona finagalo. O au nei ua whiriwhiria le Matagaluega avea ma teiteifono i le tausaga lua afe lua tasi. Ia o le tina fo'i i le fionga ia sala. Ia ua whiriwhiria fo'i avea ma teiteifono o le mafutaga atina. O lo ngā lulua i momo nei. Mo le silifia i le whaafongaga i ainga uo mai masani i le so se tafa le lalolangi. O mo fau nei i le mea o lo ua mātou nopia i ai e le o se nuk mamai. Pe o le tele o fioanga o lo ua malu i o lātou whaasinomanga ma malu peitai. E le o whaoa ai le pa ia i ainga matula toa o lo ua pāpā au i le Matagaluega nei. E le tua le Matagaluega peitai. Ia mātou te whamoemoi i le tua, whamoemoi i le ainga. Uo mai masani o le ala leo ua mātou salvalia le ala. Ta wala le nei whaasara launga male. Mātou te talo. Ia, tō mai lau tō whasoswani a tina e maninisi o vaenga. Ia awale whaale lei o le Matagaluega mo fonei. Ia o le mātou whaatala ula le ma le te talo. Ia awani au tō whaangaloinga tā ia atua ma le whaaloalo soifua. O molianga Emanuele ia mai le fe anga mo fo ne pasal launga tu sa o ia wo a awena atu ona ole manula tune e kalesia fe ngalo ma Maria mo fo ia o wa o ngolo la Matafale ali Matapuni mato sa ila lo vaya ia mato anga ese mai la vaya i mo fo lo afes fulua na tautua ina le Kalesia mo fo fina ngalo ma Maria o lo matua mo lia e sa mai da fia anga le ava sa vaya ya o ai lava ya no la manga fa le ava ma sa vaya ya lo fa mai le sa linga tupe fundraising nei e Kalesia la so fulo uni Tausala online ya Whapea foi ia matou ainga lo o among atunu mau amane fasilanga ia alofa mai po le ala val se le ni mau ia malo talia ma fatai ia o Marina e te wati o momo fo ia ole Matafale a septina o pisi e te wati ia o a baku nei mo mga apo ye kasana yaisuenga kupe mako makana benga o momo fo alofa mai e sa ilinga kupe o ya faale le ya mako anga benga ang doknye ya o ai ngai fafo ya o bo mai fo i masan ya alofa mai ile mako sa ile nga kupe awas fa le si o mako makanga venga i fingalo ma o Maria i momo fo o wa o vai fale ma alo ta leo la fale fua mai le la fanga le o sa tau sa voi ya o sa malai ulu o le au va o sa kawa sa faka ya o le kuanga ngi a inga nga sa ba ko kausingu ula vai sa tau sa voi ya ke yange wa wala au le ku ai la kala le fa winga nga la yo wala u dia ya ngayo makua ya sa fa pe nga mako sa idi mai de kufinga ya mako ngalu e amakai le ule fusi sa faka ya uma fusi sa faka so aku mabuli vai sa faka lava uma le malanga sa vai fa alai palaudi ya ai fa alai palaudi mako se aku salolonga ya mai asalolonga ya fa wau ngalu e ngai iva lava i fa sale anga ya ingasa amakayo nga a fe ma yorkingo le kamarngi ainga ya mamako fai malolonga mai lo sa ini makangi awale soifua mawia ya ngamako
se e mai le ngei e mo fo ngei le kausanga lua afe ma le fiku ia malango mauai ngei i ngei fangua ua mako ua mauai ngei moamoa ia ai ke iange o whape mai raro ko inga ia wa kauko sa ida kungi se ka penga ida ko e kare siai ai ole a papa ia se ele ko ai se ko mu palpala wale kare se mo bonge ya sa kau sa idia ia ngale limanga ia inga sa o ku foi ma ka fai mai ya ola ko ia sa ma ko amakario ka fai le kare sia ya ele fai o kare se ko finga vai ka o ngai lima vai ya lua ya wa ka ngu le sa wanga ka ba piko po se furu ka usanga ku ruma wa faula ile ka le sie mo bonge ya ole kuranga la nga pe o ngai ai ma fausia ole man ya makalonga fa solo mai ya ngu ole ku ai mo bonge ya o mau ku fule me ka ko ke ka pu va ka sie ka ko ke ka pu ile ri ya wa pu masang ya e kusala so kasi ma ka usanga ya fe lu mo le ri o ai anga mua sama o si le kalesia ya we fo inga kau mai wa ya e kukusa le ma e kongi ko le kalesia le aso ma le aso ai ngai ma wo mai masang ya ma ko fa kala ula le ma kala le kalesia ya ko lo fangia ya o ko lo fa mai manga mi so swang ya wala ba ka wa inga ma limo le por ngar we ngai mo bonge ka ko ki o fa ka se le ku ka lo so ka ko ba gu sala lau ya wa o ko mau fafo fa pe fo i sa bonge ya sa ma ko ka kalo ile ri ya vale nga fa lo Greetings from Part1 to all viewers that are watching this online Tausala for our Catholic Church Immaculate Heart of Mary in Moamoa. Ia le Matafale nei whanu uali'i ta maole ainga ia Iutita Marita Taivasa o Moamoa ia o tō whai ati lialo o le tei o le toia ina ia whaapea le whanau o le autino mātutu o tama ia o sea mā whanau mo ia le nai to aiva a o Nei my grandchildren uma ia o mātou sai le sa mātou au maui i tō ngā fuafua mātou le lalvea le baenga le na a mai inei i panua ia inei Moamoa mātou tau nuu mai inei laso sfutasi o me ia lua fe sfutasi ia vi ia le ali e mo ilawa sa whainta taimi Moamoa ia wata fia pa pia ko tamala ai nga mali fana wa umale lolo vai ai tai pia la e mon mawina lava na vaenga ia autu ole nei fa moe fa tang sia atu fa ia male malu fa pia na mai moa mai se to lango i ngaluenga faia nei e kalesia sila pia nei e kalesia le e kalesia po ia malo tampai la bayati na e vaenga to tino e mo omia e kalesia taitasi ia fa apea ona fa nga solo le nga wenga le ali i au na po le atua o lo fa solo mai ia fionga ia li pa le pitelo ia fa apea ti a kono mfali tua o lo fa apea na to va mai ia wale le ina o la fu ma moe ma ina wanga o la fu o le lafu mamoe i Moamoa nei o le Tausala ula tuai e sene o le lava lau po ai e talia ma le anganga fia alom tama whanau o Moamoa o lo ngā lulua i ngā luenga whaavaitai la o to e kalesia nei lango mai ia whaatai so i fua o nei o Moripola and John a Ben ia malfatua nei o Clementina Fido a Ben ia o mala le fanga ia na Moamoa ia o un whanau mo la mai tai i mai moso ia le usiriva ia ai Moripola mai e nafa nei o manono sa lua
na taina o matutua ai a sau ia longo tu o le vila ia e po ana matou aina vo e lau siliva sa mai o i lotu fana as na safia me ia o Clementina po le tina nei o Clementina o longa isna no to bala o to po fa matuturu e o lana tama o le a sau ma e masoi mai a sau ia ai toi sa foto mai au fido na sa foto o tina o le ilua nei lua tal mai vau mai oi whangaloa ia o ma ua sa man mate o atu mo lua festival lua matan whatoa ai sa matu au mau tai lalo vaia i oi matu o ma ale tina nei ia matu si tira mol mat ma fanua ma tu le matan whatoa mai lua festival lua sei o mai vai temi nei wo ma nofo iai mal whanau ia walu le sa Matafale ai tai pia i moso fa pena fo i mori vai ia o pasi vai luma nei farsai momo ia le ana na e lo se tonu e fa pe fa tu se ma ua ia Matafale i momo fo i lo afis ful mal valu ia o le o tau tu ai no le etalesia al fingar ma Maria e to fa ma alo e to tolu ma grandchildren o lo talo atu ia o tou alofa mai la fo mai o e nai o lo tetia matu Tagaluega o lo fiafai o nai se leni umai ma ina uma fa mole ona te tala e la fo ka se lau kala mai matu ia lofa mai ai tasia le matu so nga ku pelnei sausana ai o tupe mo matou o fa manuana mo o tou lo langa fa pau ya takalo fa kule fafonganga mal se sila mai al kako ngu mai la ko mo mai le ngai fa moi ka sanga ale kale sia mo fongai mako fa kan sia foi le so swangi maloko ka au so swangi mai ai mako fa moi le kale sia le lang sa ini ngase lengi ya wa lava la king ai ngole ka ngaluenga ma ka mo fa ngai mo fongai ole ka falen ngai ya Stefano ma Savelina ya mau pio mai palauli ya masale longa ya sila mai ko kelo ka mai ya mako kalo mole sosoang mai mako ai nga mo uma ya aku for ka mai ki male afika la uma ngai fo nga ya mako kalo le ya mangiele li il fo ai pe o kulenga asol fa moi faftai wa o Maria Rafaele wa lo o fangawa ole ava ma ole mea sa ama kama yei ke mi sama ko ngofoi o saleufi pa solo mai yei le ma ko mai ngei mo fo ni ekalesia singalo ma Maria lo ma ko yei ke mi ngei lo ai ngai lo fa long mai ngei kai mangisi o la fa ngau ko walo fangia la ka sanga mo ko wangi singe o ko ako ko ngo ko ako ma ngai ku pe o ye ya alo fa a mai mo wa wale ngaluenga fai le kalesia ma o ke mga umia la o ko susuang me le nge kai ya ko ngo ko sila mai ya kia mal fanga lo ma ko fakas talo fa o Oriana tolpai sa mako ko fu ya le mako sifi mai nge mo fo pole lua fesukas ya le la mako ngalu nge I mo fo si mako kanga luenga kawakia ele le kam fai ku ai ya so soangi mai ya si o ai nga fo I singa seleni se
Se fai en mako so e ngā kupele fai. Samoa po New Zealand. Ia o sina sa e ngā tupene, ngā o miai, ia ko sasoangi mai lunga le online. Ini mako Matagaluega kauakia. Ia alolofa mai. Penise, le uma ia o Rautonga, o Ainga, ia Matafale leo, Matou. Ia Patalo Patu, o Ainga, ia Mau, o Pelawa Tupa, o Langa Iaia, Mau leo le uma Matafale, o Matou Ainga, o Tausala, o Matou Hoi, Paco Leon Saina Helene, o Matou Matagaluega, o Tausala Online, ia o Loco Mai, ya lava ko apoai ya ma ya lava ma papai ya familia le tua ya te oto me ko mawai me foi ma tende o familia te sabo ya man tele pa moi olo uingoa sefo ma di fulu fa mo kauloa Yeremia ya o mako ainga le o mako fa solo lo tomau ma di fulu ya malo wa finga lo ruta Pero ina apa mai foi disi o whangau ia maritina nei o la ainga ia suria. Ia mako sa mato tai kuroto i Darovaya. Sa mako kaukua le karesia i Muriwai. Ia o mato se e mai nei Moamoa. Lua afes futasi. Ia le foi mato e whaira mato Matafale i nei au rotu matangofia fingalo Maria. I mato aina tausanga aku i mako ainga i fafo. Ia lofangia mai le mato au rotu nei. Sina se leni whatauwaa wā mea whai o le ekaresia. Ia o singa kaukaranga pupu atu nā mareawa whāroalo i tātou ainga. Ia lofa mai i le nei whamoe vai vai. O au paurolo le sio. Ok, sau mai tai lo te whanga. Ia o se wā ainga nei o to foi lupe matasila mai tai whalala tai. Ia tō whāsima whānau. Rafes fun male Fasa matou pato ai matu fanua. Rafsu male iva sa matou no foi ai. Matau sana volna sa matou tau tuai tono le kalesia i Moamoa. O ainga umai i Australia, New Zealand. Wo mai masan. I alofa mai. Il matu fa moi. Il matu aurotu. Penise, le uma ya o Rautonga, o Ainga, ya Matafale leo, Matou. Ya Patalo Patu, o Ainga, ya Mau, o Pelawa Tupa, o Langa Iaia, Mau leo le uma Matafale, o Matou Ainga, o Tausala, o Matou Hoi, Paco Leon Saina Helene, o Matou Matagaluega, o Tausala Online, ya o Loco Mai, ya lava ko apoai ya ma ya lava ma papai ya familia le tua ya te oto me ko mawai me foi ma tende o familia te sabo ya man tele pa moi mo mon fa tulo pa ia ma malung sang fa nga sa mo wala tunu o mon tofi fa talo fa tule so fa man malo Yesu Keriso pa ia ma malo sa mo fa ona Maua mai nei fa si silanga i tue fia lolang. Ya me se foi nei Samoa. Ya fa talo fa tu malor se fo manuia malangi ma. Ya o se yuli panapa. Ya se mato ainga tangalo akinese. Ya masima pa na we to fa na yo ma alo. Ya ole au sanga Lua fe maleiva sa lo ai tau no mai nei ai ngai nei ele nei ya ma fa mautua i nei Moamoa fo ya mai sa balinga na tau sanga suli ma tau sanga ya sa tau tua lava i le kalesia ya a fai fo i inisio ai nga mo mai ma sani o lo mo mai nei fa silanga mal nei foi fa moi tu e fia la lange me se Samoa. Ya, le tu langa lau foa, lo fo ile tua mal fatino ina langa luenga ia lo sila fonga le tua, ala vale alo lau foa,
Ia o lo i le atua ia sosia mawhamanianga. I mo le fōa ia wale atua malon whinangalo. Ngalofa tui wō mai māsani i o mato ainga I Samoa nei ai maisi atu no I whafo ia o le Matafale le nei o le Matafale le fionga I le ti a kono I a whamano ia malifale tua ia leu nai titi ia o le fionga I le ti a kono ia whamano e mai ala la whanga o lo tua nuu sa fotu ma mulifanua ia o le fionga I le tua ia leo e mai ala la whanga o sa ai sa vai ma whale la tai. Ia mo le sila fia o le fionga I te a kono ma le whale tua o lo o ngalulue ma tausia fwele e ka le sia e sa te puala ia be o le ala le na o le mwhai o na whaatatala noa tuai o na o le pisi foi le tausinga o le lafo Moamoa I le lai tu o le tuavine ia a o hao ni e tautala atu ia o le awhawhine o le fionga I te a kono ma whai tua o le lona lua foi o le whanaunga tu a wha ia o lo wingoa o esta ia o maua masio o to alua ia pa o Ioane Liki masia ma whanau e to alua lo mato nofo e fo isi o mato ainga I Moamoa nei ma mato lo lotu matautua le ekalesia e ala I le Matafale ana o mato matua o le mawhai o na mato whaatasi o na o le ngaluenga o wala awinai I la ua e le atua ia au le hala o le matou tala noa atu ai matou te talosanga atu ma le loto mawalalo ma le loto vai vai I o matou ainga I wō mai e masani e maso o seisi fo I o lo silafia na I o matou matua ia tō alolofa mai I le tausala le nei ainga e ale su e ngā tupe si o matou e kalesia I le tausala online ia o mea o manei ma tātou te whaia e le mo I tātou ai mo le atua malana ngaluenga ia o lea mātou te salasanga atu ai ia o le a se leni o le e tau a ao ma e fōa ai mātou te talia ma le nganga mawalalo ma le nganga whaapitai Paule talo le fionga I te a kono ma le whaletua mo mātou tangata ia whaamanuia le atua ma toi whaatutumu mea o le a whaonga o ina o no lo tau sila mai fo I mātua ia e mai se ai o mātou tangata nei ia o le tala no atu lea ia whaamanuia le atua ia te o tau mautou a inga ia ma alofa atu foi le fionga I te a kono ia whamanu ma le whatua ia leu ia ma mātou nei ia te o tau o mawhai ona tau whaafafonga mai I le nei taimi ia ai manuia whiau ma tiu te la whianga iai whaafitai ao le autu ma le sini o whaamoemoenga o le neimta ngā luenga o le tātou ngā luenga I o lolo pito wa whatas mātou te tuatu le swani ai o taututu mai le swati whai mai na ua tangi meto tangi vale ia halo whaamole mole o fia fausia so o fale ma whaia mea uma o te mana o ai o la le whai salama e whaasanga e o matai maunga e o mai ai lo so swani o le ala lea o mātou valvarsia ia o le whaungangana le pa iai o lope whaalele o le neimta ngaluenga o tama whanau o nai o mātou ainga I pele o mātou loto manganga o loo awhawhia o mpapa au so se tafa o Samoa whapea foi le lalolangi atoa ua le maale mativa o mata o maasiasi ua le mawaiwai le tamatau simta ngaluenga le taitei fono ma le laulau whape foi le paia maualunga le mtanga luenga I ona tūlanga whalupe o le ala lea o mātou valvarsia ia o le whaungangana ua mātou te talo atu ma le loto whaamaulalo whaamole mole ua mātou mo o mia sau sosoani I la mātou sa I ngā se leni o le a whaia nei ua tasi nei le whina ngalo
Le whionga ia pātele vise sio tō via, ma unei o le tofi o le kalesia. Le taitai fono malona au waa, whaapea a inga te chansi o le neimta ngā luenga whinngaro mamao Maria I momo fau. O le a whaiala mātou sa ili ngā seleni Tausala online, I le aso se fulo o Iuni tausanga nei lua o lua tolu. O le autua le nei whaamuimoe po le nei sa ngā seleni. Wa fia fausia se hoa le kalesia, e whaatino ai ana fontanga, ma mea whai al mtanga luenga. Ai me se fo'i wa waiti, wala ititi le maota o ngā luenga o lo ieri teminei. O tele fo'i o fufuanga le malo, pe o whai ngā tui o koviti, tui o misela, whai ngā panota, ma whonotanga. Ia walanto whaatasang mai le whale, e whai ai nisi o fufuanga, ai wala ititi. Whai alofa fo'i nisi o Matafale o ne mtanga luenga, tele fo'i o nei o lanto fufuanga ma whaalawilawe, o whaatino lawa I lumo al farsa, ono e maeti, pu Moamoa, ia lanto whanua o lo alala ma whiuai. O nisi I o fufuanga mamao le ne mtanga luenga, lua, o lo whaaua o pēle whaaleleia o waenga le I totono le manmanu. O fia fausia nisi o nufoa e whaupopo, ia meiso nisi o nufoa o whaaleanga ina, ia awala fo'i le whaaleleia o waenga te jasi, ia awalawa na sauninga taulang pa ion misa. O loo iei fui fufuanga I lunga sakulalio nei, e fia whaia ni whaamalama lanu I lunga nei, o na whaaleleia atili ai ia tōtonga o le manmanu. Fia whaia fui ni talivai, manitane vai, e na ia whaititi ai le whaitionga nei aenga o loo lala I tuatu o le manmanu nei. Ia ao I timunga malolonga, o whaaleanga ina o lato whanua I tafe, ma malosi o le vai o lo tafe atu I lunga nei. O nisi o fufuanga, tolu, fia whaaleleia pēa le maota o ngā luenga, o lo ngā solo mai ai le au whai ngā luenga le atua. Ia ma fia whamae ala mātou pā, fia whai ala mātou whai tito a tele I lumo le malu po le keiti. A wale malu pui pui o aseta ma mea tō tino ale mtanga luenga. Le ala lea o mātou titalo tuai ma le nganga whaaloalo, whaamole mole, mo mia lawa sau sosani. O la le apostolo Paulo, e sele manuia o le tangata e fuai, nai lo le nā te talia. O la Yesu fo ia, o se whamau se ipu wai o no le ngore so, e le pa ufua le ua le ele. Ai mātou te talo fo I o le atua o manuia, ia tau I sautu ala si atu ana whamanianga malona alofa ia te o tō uma. Mātou te tonu fo I, o le atato a wai whaatasi I le nei aso wa ato whaina, I le anga le lei ma le alofa o le atua, e mamoli atu I ai lo tō soifua ma lo wola. Jerusalem mai, a whai ngalo o I ante au, ia ngalo lamba I lo 5 tamtau. Ai a whai o te le mana tuaina oi, ia pipi ia e lo whai vai lo ngutu. Soifua mai e manuia.